Phung kaham joto takhuk tei bukhuk song. Tini haina hai Facebook live o phai phiyokha. Miya je Jampuijala Takarjala kendra o dopha bai dopha party no twilai je bulai toklai. Abono twi ang kisa calculation khai tini dopharokno kaisa message rwnani bagwi uansugwi phaijago. Takhuk chwng tini sabo o walai bulai toklai o kubuljak. Jara rajniti khlainai, rajniti o tongnai rok. Hai phano kono sikkito, higher educated a bulai toklai o tongya. Kono financially establish wngjak a bulai toklai o tongya. Jotono chukya chaya bigra khangra nokni bororok pori hwnphano laisugwi maya. Rang puisa kwrwija bororok chakri da mano, mungsaswk sujuk da mano hwnwi bulaio. Kintu buddhi gwnangrok hwnkhe nono ano twiwi rajnoitik bebsa khai tongo. Nono ano bulai rwi borok khe MLA montri chao. Ang sana naimani khe obo hai se, chwng tini tangwi abo a walai bulai aswk kubulaijak. Aboni main karon wngkha chwng educationally chwng higher educated ya, financially established ya, chwng nukhung chukjakya bororok, phaisa kaham khe masa khai tei phaisa hamya khe masa o, ri kangsa kaham pai manjaya bororok, bwsa bwtwino je nangma swk rwi maya bororok, chwngno a walai bulai toklaio kubuljak. Aboni main karon wngkha hai, chwng tini rang kwrwi wngmani, chwng tini thwngmungo kasujakmani, sujuk subida maya, sep maya wngmani, hinkhe prosasono sep maya wngmani, chini manthai soktaio man rwjakya wngmani, lekha porao kasujakmani, rang puisa wngna bagwi je chwng sorkari facilities manna tongma maya wngmani, hinkhe chini chakrini corruption wngmani ba chakri chwng maya wnglai tongmani. Chakri bakri khaijak bororok khoroksa phano obo hai khe bulainai kwrwi norok nai nai di. Rang chukjak bororok bo khoroksa phano bulainai kwrwi, walainai kwrwi nai nai di norok. Obo hai norok result da man man ya ang le kintu nugwi tongo. Oboni main reason tamo? Chwng tini chakri bakri kasujago, sorkari babe percentage ratio kom wngmani bagwi chwng kom mano, rang puisao kasujago, thwngmung porimungo kasujago, sorkarni manthai soktaio chwng kasujago. Saboni bagwi? Phatarni borokni bagwi. Phatarni borokni bagwi chwng tini minority wngkha. Phatarni borokni bagwi nwng minority wngkha hwnkhe nini chakri quota bo komwi thangkha, ratio komwi thangkha ba. Hinkhe phatarni bororok se nini oroni nok chaloknai, nokno naikolnai hinkhe nono kaham post-o chakri rwliya wngkha. Manna jorao maliya khlai tonkha, kwbangma vacancy khiklai tonkha, nini je odhikar no jora twi rwjakya wngwi tongkha. Borok jodi kwrwi hinkhe, chwng tini chini manthai soktaio keple glak khamu, chini rang puisa aswk obab wnglak khamu. Karon chini chathai borok chai tongo. Chini gulani maino borok se bagwi charwnai wng tong sio. Porithani kasunai bo bono nwng jeswk phano laina naidi, laimaya wngwi tongo, bini sei nwng ek le kom wng sinai. Pass wnglangma dino bo ST quota hwnwi rohorjak sinai. Ani swngna muchungma khe obo se. ST reservation quota bai SC reservation quota no karwi je general quota tongmani, abole wanjwi ni bagwi reserve quota da? SC reserve seat bai ST reserve seat no karwi je general quota tongmani, abole wanjwi ni bagwi reserve seat da? Tangwi a reserve seat o wanjwi simi candidate manwi tong takhukrok? Saboni bagwi wng? O phatarni borokni bagwi se, lamchaya twi phainairokni bagwi se. Borok judi tini chini o hao phaiya khe, chwng oro majority tongkhamu, prosason chini yago wngkhamu, bebsa banijyo bo chini yago wngkhamu, sannai bo chwngno wngkhamu, baknai bo chwngno wngkhamu, jora twi chini manthai soktairok mankhamu. Hinkhe nwng rang puisa ni obab kwrwi khe, latrine nok nwng buino baknani se khomota twi tong khai, niji kwrwi latrine nok kaisa ni bagwi, thaisuk chara phangsa ni bagwi, plastic ni balti ni bagwi, khwtwng mothasa ni bagwi guri tongna nangla khamu. Nada nangkhamu sale? Saboni bagwi wngkha? Phatarni borok phaimani bagwi. Khoroksani chathaino judi khorokba baklaina hwnkhe kebo opungna kokliya. Aroni bisingo buma baknai, bo bwsano da bisi cha rwnai? Buini bwsano. Norok kami rogo tok ribai kheno jotono. Tok swi rimani naidi norok. Tokma masa ermani, jabra ermani. Bo ermani logi logi no bwsarokno ringo. Kot, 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 kot hwnwi ringo. Er pore bwsarok khasigwi phaio. A jorao tumung kubun tokmani bwsa masa mangni phaikhe, a tokma ernai, bo sabni bagwi er, bwsani bagwi. O kubun tokmani toksano bo talka sugwi chirikhogwi kaphrarwi rohoro naidi. Thopsa bo ermani charwya. Hinkhe chini gulani mai rondokni mairum se bakcha rwnai bo se hinkhe nwng talka sugwi de rohorjakna kwlai kwlaiya na ma chanai? Hinkhe bigra khangra wngkhai ba balti kaisani bagwi bo ma rwktharkha, khwtwng mothasani bagwi bo ma rwktharkha, batani bagwi bo ma rwktharkha, gari barani bagwi bo ma rwktharkha, 200 taka bike thok rwi rwkha hwnkhe to tei kokno kwrwi kha, bo jesan phano choprop manwi kha. Khwtwng mothasa rwkhai bwsai bai walai phano bihik meeting misilo phaisinai buino vote rwsinai. Obo hai khe mang tai 50 bosor ya, tai 500 bosor rajniti khai hinwi o Tiprasarok ni sal kaham phade phaino. Hinkhe a bidesi no norok tangwi hamjagwi rwkhlaina muchung ya wnglai tong. Tangwi bongni bagwi kok sarak ya wngwi tong. A phatarni lamchaya twi phaiwi nini nok segwi tongnaino nwng tamung narwkna muchung? Nwng tamungwi bono nokphang chongna bagwi phan rwna muchung? Bono nokphang chongnani bagwi se nwng tai baki borokno nwng tamung gosiya hwnwi bulai tong le? Uansuknai le norok lasima tongna nangmani kisa. O ha tumung buini hinkhe nono vote rwnani bagwi, nono nokphang chongnani bagwi borok dopha bai dopha bulaiwi nono nokphang chongkhamo, montri chongkhamo, vote rwkhamo, MLA montri hwnkamo, tongthai da mangra khamo. Nokphang no to durer kok, tongthai da mangra khamo, nwng oro dippo saphano lelana jaga da mangra khamo. Nwng khe tamni aswk lasina khusina siya, rang khoksa khoknwini bagwi kobor chai, 5 bosorni montrini bagwi bongsono bebsa khai tongkha sa? He? Tamni bagwi khai tong? Nono ang jolimani ya, nongni performance, nongni activities onek wrong, onek wrong. Thanayo je rajniti khlainairokni bulni karone chwng tini lama bangma sing rape khaijago, lama bangma sing butharjago. Bike bai thang tongmani uklogo truck phai thutai rw phaio, gari phai thutai rw phaio. Bike accident hinwi swi rwjago. Gari ni soklai bui butharjakma porjonto gari accident hinwi ma sao. Norok abono porjonto kok thai phano sarakya. Lasima kwrwi je kisa phano sago. Ijjot twi thang tongmaya khe yakar di abtwi rajniti. Kok sarakya hwnkhe ongkhor phaidi aroni. Siya hwnkhe swrwngdi. Nini 5 bosorni MLA montri ni bagwi, MDC ni bagwi dophano batpari khaimani. Nwng kaham khe uansuk da nai, salsa nini bongso, nini o bwsarokno nini mokol bwskango punjua swnamjagano. Nwng uansuk da nai khe? He? Punjabi lala liling khai chumui, totra risa phanwi, waistcoat chumui, nijino neta hwno. Buini bwsarok nono cha gudok naino karwi, o dugan bairanda pharnai phano mui loriya nor sisi. He? Sida si norok. Norokno to buini bwsa munusu hinya. Norok khe kol manjakya. Buini bwsano nokphang chokna bagwi dopha bai dophano Kurukhetro juddo khlai ri tono. He? Biyang thanai? Biyang thanai nwng bwskango 10% ni kom risi wngma dino nwng bo seat o bachanai. Bo voter nono vote rwi elected khainai. A dino nwng bo ha-o dophani kok sanai, bo dophano naphuru vote rwi elected khai phini sala. Nini bongso se komorwi thang phuru. Kisa uansuk di takhukrok. Aboni bagwi ang norokno koyo, voter rokno bo koyo, joto hani bongsoni lukurokno koyo, norok uansuk di. Aboni bagwino ang norokno kaisa paithago message rwna naio. Chwng tabuk puila je lamchaya twi phaiwi chini ha nok segwi tongphainai, odhikar sek tongphainai, chathai nwngthai sek tongphainai, chakri bakri sek tongphainai, lama kahamo kebeng tongphainai, hamarino hamriya khlai mwranrwi tonnairokno chwng puila karina nangnai. Aboni bagwi chwng no deport, no vote. Poila deport, ulo se vote, a slogan ma rwnai, a demand ma khainai. Chwng nangkhe ektani jaga tinta assembly chwng reject khaina nangnai, Lok Sabha reject khaina nangnai, ADC election reject khaina nangnai, challenge khaina nangnai chwng joto din porjonto phatarni borokno lamchayatwi hapainai oboidho nagorik ani nok phangwi lamchayatwi ani odhikarno segwi ani manthai soktaino manriya khlaiwi ani bongsono machaya mannwngya khlai mayengko buini hanta chana bagwi swi bai swino walai rwma hai khe tonnairokno rohor baiyasak, kunu election entertain khaiya hwnwi swmai tangna nangano, hinkhe salsa nwngbo o hao nini odhikar phainai, nini somadhan bo phainai, jotono hambai, khulumkha.